olen Gregor. Täna ma õpetan teid oma kurja ema ümber veenma selles, et videomängud on tegelikult kasulikud. Ja kõik teame, kui head tegelikult videomängud on. Ja nüüd ma näitangi siis teile 4 trippi. Tahtsin öelda trikki ja nippi. Tuli tripp. 4 trippi. Siis kuidas oma ema ümber veenda videomängude suhtes. Let's go! Gregor, lõpeta ära see mängimine. Sa oled terve päeva ainult siin arvutis mänginud ja see ei tule mitte kuidagi moodi sulle kasuks. Oot, ei tule kasuks vä? Jah, sa lihtsalt raiskad oma aega. See ei ole aja raiskamine. Tead, tegelikult videomängud suurendavad inimese soovi teha trenni. Näiteks mõtle, kui sa oled kuskil jalkamängus näiteks oled väga osav ja sul tekib seal mingisugune kangelane, siis ikka tahad ju tema moodi olla. Ja siis sa lähedki päriselt ka jalkatrenni sel hetkedel, kui sa ei mängi. Võimalik. See kõlab tõesti nagu kasi välja sealt arvutist, sa kõva sportlane. Ma pole küll kordagi näinud, et sa oleksid kuskil jalkatrennis käinud. Gregor, lõpeta ära see mängimine. Sa oled terve päeva ainult siin arvutis mänginud ja see ei tule mitte kuidagi moodi sulle kasuks. Oot, ei tule kasuks vä? Jah, sa lihtsalt raiskad oma aega. See ei ole aja raiskamine. Tead, et videomängud aitavad igapäevaselt miljonitel inimestel põgeneda reaalsusest, kui midagi väga hullu on juhtunud. No näiteks kas või kui sa saad koolis mega halva hinde, siis saadki koju tulles, tuled koju ja mängi näiteks tund-2 arvutiga ja sul on juba palju parem olla. Saad kohe maha jahtuda. Võimalik. See suhtes muidu see kõlaks hästi jaa. Kui sa vaid koolis käiks, mitte ei mängiks päevad läbi oma videomänge. Gregor, lõpeta ära see mängimine. Sa oled terve päeva ainult siin arvutis mänginud ja see ei tule mitte kuidagi moodi sulle kasuks. Oot, ei tule kasuks vä? Jah, sa lihtsalt raiskad oma aega. See ei ole aja raiskamine. Tead, et videomängud aitavad arendada inimeses tiimitunnetust ja tiimitööd. Videomängud arendavad näiteks palju efektiivsemalt tiimitööd kui koolides grupitööd. Võimalik. Kui sul vaid oleks sõpru, kellega tiimis midagi teha, aga selle asemel, et sõpru otsid, sa mängid päevad läbi siin arvutis. Gregor, lõpeta ära see mängimine. Sa oled terve päeva ainult siin arvutis mänginud ja see ei tule mitte kuidagi moodi sulle kasuks. Oot, ei tule kasuks vä? Jah, sa lihtsalt raiskad oma aega. See ei ole aja raiskamine. Tead, et videomängud arendavad inimeses suhtlemisoskust täiega. Näiteks kui su klassi või trenni tuleb uus inimene, siis geimerid ei pelga neid, vaid lähevad kohe suhtlema, sest nad teevad niikuinii igapäevaselt sama asja oma mängudes. Võimalik. Aga nagu ma mitu korda öelnud olen, siis see kõik oleks väga tore, kui sa vaid käiksid kuskil trennis ja sa käisid koolis kohal ja sul oleks sõpru, kes sinuga suhelda tahavad. Nii et palun lõpeta see vaidlemine, pane arvuti kinni, sa ei suuda meid ümber veenda. Võib-olla ikka ei saa nende väidetega ema ümber lükata. Tuleb välja, et see on raskem, kui ma ootasin või arvasin. Okei, mis siin ikka. Kindlasti visake ka like sellele videole ja subscribe. Näeme teid juba siin kanalil nädala aja pärast, jälle järgmine kolmapäev. Aga nüüd tuleb huvitav asi. All descriptionis ka minu kanal, kus te näete mind jälle juba homme või ülehomme või täna või kogu aeg näete mind seal. Nii et minge vaadake minu kanal küle. Thank you very many. Aga nii ka olge muhedalt. Joo tüübid, otsustate kaugel täna, ma pean siia tulema. Tšau!